Okay، يعطيكم العافية صبايا. نحن اليوم بدنا نحل extra على درس ال capacitor، charging and duration of charging and discharging. عندي اول شغله هيدي ال circuit، okay، هيدي ما بعرف اذا دوره او مش okay. so انا عندي هيدي ال circuit مؤلفه من ال generator. So consider the circuit whose diagram is shown in figure 1. So عندي figure 1 مؤلف من ال generator where G is a generator delivering a square signal. يعني هيدا ال G هو ال generator عاطيني عندي square signal اللي هي E 0. ال period لها square signal هي T. D is a resistor of resistance R equal to 10 كيلو اوم. Okay، so هيدا D هو resistor and C is a capacitor of capacitance 0.2 microfarad. An oscilloscope displays the voltage UAM, okay, UAM هي UG, okay, and the voltage UC which is equal to UBM. Okay، فاذا واضح انه انا عندي هيدي circuit charging لل capacitor و discharging. عندي ال generator عم يعطي عندي square signal، يعني لما بيكون عندي ال voltage له E بيكون capacitor عم يعمل charging، لما ال voltage بتصير صفر بيكون عم يعمل discharging. ال period لل voltage لل capacitor هي period T. Okay، عندي two، انت مثل ما بتعرفي ال oscilloscope له two channel. Okay، ال channel A هي عم بتقيس دائما دائما لحتى اعرف ال channel اي voltage عم بتقيس، ال channel بتكون عم بتقيس ال voltage بينها وبين ال ground. Okay، so مثلا مثل ال channel A، okay، so مثل ال channel A عم بتقيس لي بينها وبين ال ground، يعني مين عم بتقيس؟ عم بتقيس ال voltage لل D وال capacitor، او فيني اقول ال voltage لل generator، مزبوط ولا لا؟ so عندي هيدي ال channel، هيدي ال channel، okay، شو عم بتقيس ال channel A؟ ال voltage بين لل D وال capacitor، يعني عمليا هيدي ال channel شو عم بتقيس؟ يو اي ام. يو اي ام هي ال voltage لهيدي زائد ال voltage لهيدي او ال voltage لل generator. so انا فيني اعتبر انه Y A عم بتقيس U generator U A M، okay، وفيني اعتبر انه ال channel الثاني اللي هي Y B، okay، عم بتقيس ال voltage لل capacitor. Okay، فاذا U capacitor اللي هي U B M. Okay، مثل ما بنعرف so ال oscilloscope عنده two channel، عنده القدرة انه يعطيني two voltages بنفس الوقت، وعلى طول ال channel الوحدة بتكون عم تقيس بينها وبين ال ground. طيب theoretical study charging of the capacitor C, charging the capacitor C. During the charging of C, the voltage UG has the value E. فاذا اول شغله شو ماخذه انا؟ اول شغله عم بدرس theoretical study. Theoretical study قسمتها لقسمين charging. طيب انت مثل ما بتعرفي ال generator، okay، هو عم يعطي square signal، يعني مثلا اذا انا هيدا okay هون، okay، generator مرة بتكون ال voltage له E، مرة بتصير zero، مرة بترجع بتصير E، مرة بترجع بتصير عندي zero. Okay، هيدي zero T over 2، هون عندي T. Okay، لما بيكون ال voltage لل generator E بيكون ال capacitor عم يعمل charging، بعدين بصير عم يعمل عندي discharging. انا عم باخذ لما بين 0 T over 2 لما عم يعمل charging، بيقول لي during the charging of C the voltage UG has the same value of E. Okay، خلال عملية ال charging ال UG عندها E. Okay، and at an instant t the circuit carry. Okay، بما انه هيدا E يعني ال capacitor عم يعمل charging، شو بيقول لي؟ بيقول لي give the expression of I in terms of C and DUC by DT. Okay، هلا بتقولي لي miss مش محدد لي positive sense، على طول نحن بال charging بناخذها مثل ال I. Okay، طيب بده طلع ال formula لل I، okay، in terms of C and DUC by DT. Okay، هلا هون منه حاطط عندي Q، okay، فانا رح سمي okay بما انه ال current هيك فهيدي ال plus، يعني حسمي هاي ال Q هيدي. Okay، ال capacitor عنده two plate، هيدي ال plate وهيدي ال plate. بما انه ال current انا اخذته هيك، يعني ال current okay، so بما انه انا ال current اخذته هيك، so رح سمي انا عندي مين؟ حسمي هيدي اللي تحت هي ال Q. Okay، يعني بكل بساطة. Okay، so simply انا هيدا ال current هيك، انت مثل ما بتعرفي بال charging اذا انت كان عندك capacitor عم يعمل charging، okay، عادة مين بتكون من جهة ال plus؟ بتكون هيدي ال plus وهيدي ال minus، هيدا ال current. يعني ال current بيكون فايت على ال positive. Okay، so ال current بيكون فايت عندي على ال positive، على ال positive plate. يعني انا فيني اعتبر انه بما انه هيدا ال current هيدي ال positive plate Q واللي تحت، okay، بعيد. So انا هيدا ال positive sense على طول ال current مثلا طالع من ال positive بتكون هيدي ال positive plate، clear؟ So هيدي هي ال Q. طيب بما انه ال positive sense فايته عندي على ال Q، فبتكون عندي I is equal to dQ by dt. I هي dQ by dt، مزبوط، مش minus. بس ما انا عندي ال Q، okay، هي شو؟ هي U B M، هي U B M هي U C. So برجع بعيد، انا هيدا ال capacitor عم يعمل charging، اعطيني اتجاه ال I positive sense مثلها، بس مش محدد لي مين ال Q على ال C. انا بحددها، انا باخذها. اخذت هيدي ال plate هي ال Q، لانه نحن مثل ما معودين بال positive على طول بال charging باخذ ال positive cells مثل ال I، وعلى طول هو فايت بال plate هي ال Q. So Q هي C UC. هيدي ال Q بمين لها علاقه؟ بال UBM. Okay، ال Q هي اللي هي ال Q لل B بال UBM. So I is equal D by DT plus C UC. So it is equal to C DUC by DT. Okay, draw the shape of the graph. Okay، هون derive for 0T the differential equation in UC. ما تنسي انه نحن هيدا ال generator، ما تنسي انه نحن عندنا هيدا ال generator عم يعطي square signal، يعني بين 0 ل T over 2 كان هو E، هون هو 0. يعني بين 0 T over 2 بيكون ال generator عنده ايه؟ يعني بيكون عم يعمل capacitor charging. Okay، طيب عشان هيك عم بيقول لي بين 0 T over 2 طلعي لي differential equation لل UC. Okay، بكل بساطه لطلع differential equation شو لازم اعمل؟ Law of addition of voltages، مزبوط. So law of addition of voltages، law of addition of two voltages. طيب اول شغله شو ال voltage عندي لل generator؟ هي UAM. ما ال voltage لل generator UAM. اعتبري هيدا ال positive pole وهيدا ال negative pole. Okay، هي UAM. Okay، then we get UAM شو بتساوي؟ UAB زائد UBM. So UAB، okay، زائد UBM. طيب هيدي E لانه هلا charging. UAB هي ال RI، مزبوط. So هيدي هي ال RI زائد شو عندي؟ UC. طيب وصلنا R DQ by DT زائد UC equal to RC DUC by DT plus عندي شو؟ UC. So E over RC equal to DUC by DT plus عندي 1 over RC UC. Okay، ما بدها القصة. Okay، انا يعني تعاملي معه مثل كانه بهالمرحله من 0 ل T over 2 كانه هو شو؟ في بطاريه. Okay، current عم يطلع هيك ال positive sense مثله. Okay، كيف انا بشتغل بالبطاريه؟ كنا نسمي P و N. Okay، دائما لازم نحصل على نفس ال differential equation. The solution of the differential equation has the form AC equal to A 1 minus exponential minus t على tau. Okay, 3A بيقول لي determine in terms of E, R and C the expression A and tau. فإذا ب 3A شو عم بيقول لي؟ So ب 3A عم بيقول لي solution هو U capacitor is equal to A 1 minus exponential minus t على tau. Okay، بدي طلع ال A وبدي طلع ال tau in terms of E و R C. ما في حل غير اني اعوضها بهي ال equation، فعوضها لازم اعمل derivative DUC by DT E minus A minus 1 over tau exponential minus t على tau equal to A over tau exponential minus t على tau. هلا انا شو بنعمل؟ Substitute. Okay، E على R C equal to A over tau exponential minus t على tau. Okay، زائد 1 over R C. Okay، A minus 1 over RC. انا هون هيدي ال UC بدي اعوض محلها هيدا، بس فككته لجزئين، minus 1 over AC A minus T over tau. Okay، هيدي راحت مع هيدي. Okay، ما فيني شطبها لانه انا بعدني ما بعرف ال tau. So هيدي okay exponential minus T على tau. طيب وصلت لهال equation، شو لازم اعمل؟ ال constant هون لازم يساوي ال constant هون، وهيدي زائد هيدي تكون بتساوي عندي صفر مثل ما درسنا بالصف. Clear؟ طيب so simply، okay، so simply بصير عندي E over RC بتساوي A over، okay، so بتساوي A over RC. Okay، then A is equal to E. Now هلا شو بتطلع معك؟ هلا بدي احط انا هيدا زائد هيدا بيساوي صفر، مزبوط؟ So A over RC exponential minus, so A over tau, okay, so A over tau, okay, exponential minus t على tau plus, okay, minus, okay, so minus 1 over RC. Okay, so ما بدنا ننسى انه احنا هون عم نعوض ال 1 over، okay، هيدي minus 1 over RC، minus 1 over RC A exponential minus t على tau equal to 0. هيدي راحت مع هي لانه ال exponential مش صفر، so exponential minus t على tau different than 0. Okay، A بتروح مع A لانه ال A different than 0. Okay، بتطلع عندي tau is equal to RC. هيدا نحن ال solution اكيد اللي بنعرفه. Okay، so simply ما بدها شيء. Okay، على طول بس يجي هيك بدي اعوضها. B, draw the shape of the graph representing the variation of UC as function of time and show on the graph the points corresponding to A and tau. بدي ارسم ال graph تبع، okay ال E معي اياها ك value؟ لا ما معي اياها ال E. okay مش عاطيني ال E ك value. okay طيب so now okay بدي ارسم هون هيدا 3 B. okay so now هيدا 3 B. بال 3 B شو لازم ارسم؟ هو كيف عم يعمل charging. ما تنسي انت باي period نحن، بال period 0 T over 2، لانه نحن بهيدي ال period بيكون ال generator E، بعدين بده ينزل. so E كيف بيكون عم بيطلع؟ هلا بإيدي miss برسمها بالقلم المسطره؟ لا بس هيك. okay so بس هيك تقريبا. okay now ال E، هيدي ال E. okay tau، okay هي شو؟ 0.3. so tau 0.63 E، يعني عمليا هيدي هي ال tau. هلا بتقولي لي okay now، okay now هلا من okay